Leiset Colony lia Kuki chate ho jouse, koi le hiche min Switzerland gam vlog hin vea, ei ngailua hin jui jing ho jouse nachung cheh kipa thu kahin sei in, tuni khon jong Pathen in damna phat pha eipeh nau live stream chomkhat na bol kit u hitin. Ka umnau hi alosi kalhung tauvin keiho hi. Hiche video hi Zalen gam vlog hi lungdei vang kibol jou lou ding hijeh chun live chomcha khat na bol u hitin, ahung lut thei hung lut un lang. Nangho mu nom na jal le, nangho toh kihoulim nom na jal a live stream hung kibol ji hin, hijeh chun thanom tah in, thase lou beh in hung lut cheh utin, ga kihoulim khom ute ti chu kahin sei nom hin tin, masapen in. Tu ka umna hile, ka umna mun chan hitan, in ka dalha a. Ka duty na mun nu chu kalhun ahitan tua hi. In khat na ka kichol uva tua hi. Nangho toh kihoulim ding deisahna jal a chu. Phone mai hin kiphet doh jeng e jum mo tenga, guys. Live a sei ding kahe behseh ji pon na. Hijeh chun sei uvin lang. Boina neo man lou ding tan. Hijeh chun fishing langa na lunglut nau chun nei hethem uvin lang. Tu ka umna hi timing kichai phat le, ilen doh phat a kikap lele kit diu hin na. Oi, nisa sa behseh in. Sei ding bol ding um pon. Jou chun kin khat ka kichai uvin. Kahung kile kit tauvin. Lhah phat le video chomcha khat ka lim jao lou a kahin sem ding hin na, hichu na ve utin, thanom tah in. Ka kimanchah nau. Sun vai a ka pot nau, ka kimanchah nau. Lim kithei lou tia video kahin sem ding hin. Guys, Cecilia, say hi. Hello, welcome. You're most welcome. Thank you for visiting my live stream. I'm very, very thankful to you. How are you? How do you do? Yo, nang English pao hung tho ti mo, kei English pao kahe hih ve. I'm from Minch Kuki Zalengam. This Zalengam vlog. Hello everyone. Welcome back once again. Amu jouse le, aja pha chanin. Hung lut un lang, nei hin chih un lang. Chomkhat thanom tah in ulthat in ga kihou khom utin na. Sopite. Hello, bro. Hello, hello. Tulai tah hi, area uva, keiho subdivision, Sangaikot subdivision sunga sports thupi tah khat kakho uva um hin na. Ahivanga chu dan palkeh theilou hijeh chun, hiche golnop thupi tah chu mangchan. Hello bang, salam dari Indonesia. Oho. Sorry, bro. I don't know Indonesia language. Anyway, thank you. Ka khuman tah uva sports thupi tah khat kichep gol seh um hin. Tunai opening ceremony kipan hitan. An kijao thei tapoi. Kum nau a ni kum ding ham, ni 10 kum ding ham, ni 20 kum ding ham, lha khat kum ding ham, kum khat kum ding ham kisei thei lou hin. Hichun mun tin nam sut ka nam mite ho jouse taona in geldoh un lang. Gal um tapoi ti pou hitin, kum nau hi. Gal mun a ki um hin. Asian te toh kimaito a, hinkho kimang jing hi jeh chun, taona in kisumil pou hitin. Keiho seh seh hilou mun tin gam tin a, alhang lhang a, amun mun a, nampi thupal ho, nampi ngailutna jal a, thokang vaisi thoh a, gilkel dingchah thoh a, aji acha ngai tah tah dalha, insung mi ngai tah tah dalha. Gamnoi thingnoi a hinkho mang ho, nampiu samsau ho ding ong, taona in geldoh jing u hitin. Hiche chu Minsk Kuki Zalengam vlog a kona ngailut temna le hetsahna kahin nei hintin. Nampi kinepna. Indonesia ho khat in eihoupi a, apao la kihel. Nunga hin lang kijol le pha ding. Ka ngailut ka nam mite ho. Ngailut umtah nu le pa, pi le pu, loi le pai ngai cheng. Chutah le mun tina leiset koning le um ka nam mite ho jouse. Minsk Kuki Zalengam vlog ngailu a ngaina cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuni chan in nangho jal in kimacha ka mit ten jong ka mun. Nanghon jong na mu uvin. Chung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Thank you for supporting me. Mi a ding vai macha ipoi na, ahivang a ipat nau nai khat hen lang hijongle. Camera jong hi mi nga toh ti dinga chu te thei hilou lai hin na, ahijongle ngailutna jal a neihin jui jing uva, neihin support jing jal in jong chung cheh kipa thu kahin seiyin. Pathen jal in 2K lhin na ding only one click uva ne guys. Khat in check ni la chun 2K lhing chet ding. Pathen puina jal in 2K i hung lhing tauvin. Pau men, hia 2K lop ni dinga hi mukbang in bol deu he. Ipi sa in bol deu ham na. Ka umna mun hi hung la kan bol chop ding he guys. Ka loi ho kan vetsah ding. Na jo. Na vet ngam ding na mukbang ka bol phat le. La nangin nan sponsor dam le. Nangin sponsor tang a. Eiho thumin jil ta ta. Live stream ho hin kibol sot thei lou ding hin. Na them in lang. Phat nong nei kah kah le bou kibol ji ding hin. Tua le video chomcha cha kisem ji ding hin na. Radin CR7. How are you, bro? Hung lut thei thei hung lut un lang. Kiman man hung lut un lang. Nupi upa kahepoi, ngailut umtah nu le pa kahepoi, nungah gollhang kahepoi, loi le pai kahepoi, ate akhang kahepoi. Thanom ten ga kihoulim jiu tin na. Sei thei thei, doh thei thei ho ga kidong utin. Doh thei thei nin dong jiuvin lang. Kan donbut thei le kan donbut ji ding hin. Tua le koi hile, Minch Kuki Zalengam Vlog hi ana ve jing a, hin jui jing a, subscribe ei bolpeh nailou i um vai hong le ana bol cheh u hitin, kei a chu min gel pou hitin, nang le kei a hi hiche channel hi tin gel u hitin, hijeh chun thanom tah in, khut kih lou helin, bol thei thei jong ana kibol cheh ji dingin, tin nang kinei in, tua le aphat cha cha video hung ki upload ho, genthei tah aphat cha cha video hung ki upload ho imu jing thei na ding uvin, notification bell jong chu all in na koi un tin, chute le aphat cha cha imu jing thei u ahi, ti chu ka ngailut ka nam mite ho koma hetsahna le temna kahin nei kit hin tin. Ana sumil pou te guys, in lang un chia. Kiap that jing ta. Jan khat, hung khat kiha nalai na. La kisa le pare agi talam la. Na keyboard no galo, la sa te jo. Khat kichoh di cho kitol khat. Khat kichoh gol le kachoh jou nai a. Ina chu khat nung hi a. Please like and share, comment and subscribe. Do not forget, my dear friends. Ithu ita mo sopi. Angai lheh jeng e. Kipa um e. Hitabang kam jong chu kingai nom jing ahi. Avel vel hin sei sei jing u. Nahin support na kalah jing hi. Okay. Thank you, bro Manglin. Kipa um e, Minch Kuki Zalengam live stream a nahung lutpi jeh in kipa um in, nang jal in jong kakipah in. Ana sa mong mong te chu ahitai o. Aban le, ana sa mong mong te chu. Na pau kahe e bro. Iam kangchang. Changkang nati, kangchang nati ham. Na lim kimu thei lou chu, na lim mu leng chu kan kou thei nei a na. Nahung kisei masat ding ahi. Na tupa kei le kei chu nei hetsa hin. Ka pupa dinga first comment chu nalmo kasah val chu. Ka ve kit ta. Achunga na thusei chu. Tute khat hitia chu kidonbut mong mong. Pu cha hijongle, chu chu kingaidam hi ve te. Ana sa mong mong te ta chu. Sabas, sabas. Good, good, good. Puten tute thilbol khat chu hoilou hile support bol ngai chu. Kipa um e, kipa um e. Kipa um e, kipa um e, maipu. Nang mama boi ta lunggel them a. Chuti boi ta mi pupa, mi pupan tuten thil khat bol le, pai lou hi hile. Kipapi di chu tute kipa nahi. Thank you very much. Bro, i ga ti, na pu kahi. Ka jachat behseh. Kam them lou sa kong kikam them sah jeng bou ve. My dear ka pu. My beloved ka pu. Na tupa ni hin geldoh jin kipa um e. Na tupa na ngailut le like, share, tua le muntin gamtin a share na bolpeh in lang ngailut um tah ka pu, he pu. I'm so lonely. Oh, welcome. Me too, I'm lonely. But no way. This time, life is called single life. 2K, 2K lhing e tan na. He pu ni het de khat chu. 2K hi lop na ding a hi nan sponsor ngai ta chu. Vohsa ham, bongsa ham, kg 2. Tu le tuang nan GPay chat thei he. Ka duty ni mun a ka bol thei he. Mukbang. Bo ke eng thei. Vohsa, alu nan sponsor dam, bonglu nan sponsor dam. Chu vei ke eng thei. Hi. Okay, kipa um e. Good, good. Hitabang ho chu kidei hi. Kipa um na lom lom e. Tua hin nan sponsor ngai. 2K. 2K. Lop na ding a hi, tabang a hi ve ta 1000 to hin thot le chun. Pu cha nang in nahi ang na chun kin nang min na kan ni re ta chu. Mukbang kana bol de na vet kit di chang chu, share na bol kit di. Nan sponsor na video khat na hi, alhom pen a, 300 subscriber beh nana hol doh teitei ngai kit. Saisa ang khoh lou. Saisa ang la khoh lou. Saisa chu tui cheh chu min vet nom cheh ding a. Kho hin sei taro he pu. Ni min jong chu ipi ti tio na koi. Sports a ding ni hung pui ta. Lai choi le. Sports a kithanum kei a, paim lou tai. Mi thanum din te ro ji ho. Messi, Ronaldo kacha kite lhan kiti tu chung sports a na. Vai khu kitung liuvin kilhan kitia. Thei lou dan te, kinep neo si thon. Kipat ni ding ta, chalang kilhung ta. Jo chu ka pha di chan na ham. Lha pha lang na vet de video khat kan sim di. Galmi teu toh kibang a ka um ahi. Ja chu ka chiu le. Gundung la khu, khui na sa va. Nai cha cha. I mu phat va, ja mu. Ma ka lo heu chu. Kom na chat vang kisei ponte. Live stream hi jeh na. Gu thimin jo phat le WhatsApp ma na sei pi ta nge. Kicha no he. Amu to kichi a chu mi kicha hi te ana. Bol ding um lou. Jan lai chung chol hanu nei sal da ta. Neo lai lungin ahung lang e. Neng lonlhi nei chup ji tai. Gil bang tho lunghel pul ka dou jou poi. Mi atam somai kikim jou ta. Somai angoi lunglai anai. Thal di chu. Thal sanga kichat jo chu. Na tupai chi chi na gim nei ke lo chu. Thang gim nei ki um he. Sanga sanga press thak ke da bo chu. Okay, thank you very much. Kipa mi nan bol lou le o. Pu chai kitham ni. Kei jong sport na ka thanom hi a, jing la ka hung jam di bai. Tu timing hi flat chat lai ta hin na live stream kibol hi. Nilhah mala nan thot ngai ve ta. Nom lou ham jo. Nom lou ham. Keiho party nom a nom he. Ka gon vang vai. Ima ka neh lou hi o. Mi thum room me na ko mo hin, koima chan nisa ne kum lou he, guys. Khat pa di di vang hi, as. Nisa kiti ni lou. Neh thei dua dua. Nom, nom e. Tu chung duty kiche chu. Loi pai ho jong macha. Thilse lam tong kha um pon na. Thanom um min kei jong kana vah lheh e. Frontline duty kiche ni la tu chung ka potdoh e vangpha kisah na pen e. Nisa hung thim le hung mit jep tan, lai jong vah pon. Hung mo jep jep tan. Okay guys, tun kho dingin Min's Kuki Zalengam vlog live stream ibol nau chu chan a chai phot utin, mun tina leiset kol lung ka nam mite ho. Koi la aja phot phot chan in Min's Kuki Zalengam vlog hi nampi ngailutna jal a nin jui cheh uva, chuteng le subscribe bol lou le subscribe lungset tah in bol kit diuvin, koima cha mai pon nang le kei a mama hin, hijeh a chu. Phat khat le nangho jal a, mi khat a genthei hahsa khat na. Help. Kithopina. Nei bol theina diuvin, nangho toh mai ten, thanom ten hung pang jing un lang. Lunglhadai lou ben. Che jom jing u hitin. Tuni chan geiya neihin support jing jal un nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tuni kho dinga live stream bolna chan chu hintin. Aban video phat le damsel in kimuto kit tau te guys. Thanks for watching my live stream.